Ring masan sané titiang. Duaning puniki sampun pastika kadi manut panuman galah, parikrama sané mangkin jagi kawitin titiang. Pinaka purwakaning atur, ngiring sareng sami ngrastiti majeng ring Ida Hyang Parama Wisésa, malarapan antuk puja pangastungkara. Om Swastiastu. Pinih ajeng manturka ring sang yajamana yadnya lan para pamangku sané dahat suciang titiang. Palungguh Bupati Murdaning Jagat Badung sané kusumayang titiang. Manggala DPRD Badung utawi sané nganganin sané singiang titiang. Sekretaris Daerah Jagat Badung sané singiang titiang. Panglingsir Puri makasami sané singiang titiang. Para nayaka praja ring wewidangan Jagat Badung sané wangiang titiang. Tur para uleman sami pamekas krama Désa Adat Pecatu sané taler wangiang titiang. Malarapan antuk manah gargita, nénten lali titiang ngaturang pangubakti majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, duaning sangkaning sih pasuécan Ida, parikrama karya manusa yadnya lan atma widana rahina mangkin jagi kakawitin. Parikrama salanturnyané tincapang titiang antuk atur piuning saking Jero Bendésa Adat Pecatu. Galah katur, inggih durusang. Terus mic hidup lah. Tekan lah ini. Nah, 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 nah. Main, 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 Bu. Penyerahan, Bu. Ini nyerah kan ya? Simbolis. Bapak Bupati Pura Jagat Badung, Manggala DPRD Badung, Sekda Badung, Panglingsir Puri Agung Wirasuta, Panglingsir Puri Agung Jametrik Pengena, Panglingsir Puri Agung Wirasuta, Kepala Dinas Kebudayaan Kota Badung, Majelis Madya Désa Adat Désa, Majelis Madya Kabupaten Badung, PADI Kabupaten Badung, Bapak Camat Selatan, Kapolsek Kuta Selatan, Danramil Kuta Selatan, Direktur PDAM, Bendésa Adat Jebak Jagat Kuta Selatan, utawi Bendésa Adat Jebak Jagat Kuta Selatan, para pengusaha sané wénten ring wewidangan Désa Adat Pecatu, makasami, Sareng para puleman, mangda nénten titiang nyarita sekali saribangan wangian titiang, sareng agung krama makasami, alit-alit para yowana, sareng lanang istri, sané sampun sida rauh ring uleng titiang sané mangkin puniki, nénten prasida tiang nyarita sekali sané wangian lan tresna titiang. Ring galah becik puniki, sadéréng titiang lantur matur, ngiring sareng-sareng ngucap astungkara pangayu bagia. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita semua dan selamat sore. Palungguh Bupati Dinas Badung, sané banget titiang, ring galah becik puniki, purun titiang matur, majeng Palungguh Pak Bupati Badung, ring sajeroning pamargi, pidabdab titiang ring Désa Adat Pecatu puniki, manut sakadi édan pamargi sané pamargiang titiang, inggih punika ngabrah tigang warsa apisan titiang ngamargiang acara atiwa-tiwa utawi pitra yadnya, kawehin antuk manusa yadnya lan atma wedana. Niki indik aran utawi tingkatan yadnya sané katur wantah upacara karya pitra yadnya utawi ngabén pranawa buana kosa, manusa yadnya lan atma wedana lekah malingga tunggal Désa Adat Pecatu warsa 2022. Program puniki majanten sampun mamargi tigang warsa apisan. Latar belakangnyané niki inggih tujuan, tujuannyané niki ngringanang indik kawéntenan krama iraga niki ring sajeroning ngamargiang acara sakadi inucap. Pelaksanaan puniki niki ngawit tanggal 17 Juli warsa 2022 niki nancep tetaring. Tanggal 3 Juli niki sampun titiang nancep tetaring. Sampun kénten Buda Paing Indik tanggal 24 Agustus ngantos tanggal 24 Agustus niki nyebar gunung bénjang pun puput niki kirang langkung niki titiang nabdabé puniki, sasih lintang. Tanggal 16 Agustus niki puncak Pitra Yadnya sampun lintang. Sampun niki tanggal 16 Agustus warsa 2022 niki wantah ngamargiang puncak Pitra Yadnya. Tanggal 20 Agustus nika sampun titiang ngamargiang ngangkit, ngangkit utawi mapetik nika. Tanggal 23 mangkin puniki wantah acara manusa yadnya inggih punika matatah masal. Peserta niki pamilet ngabén lan nyekah wénten 171. Katahnyané mawit saking Désa Adat Pecatu 168, lan saking guru désa wénten tigang sawa. Sané nyekah kémanten wénten pitung sawa, niki mawit saking désa tigang sawa, luar désa utawi guru désa petang sawa. Nglungah wénten tigang sawa, makasami mawit saking Désa Adat Pecatu. Nglangkir wénten 91 sawa, niki makasami mawit saking Désa Adat Pecatu. Ngangkit utawi mapetik niki katah pamilet, 359 diri. Niki mawit saking Désa Adat Pecatu 340 diri, saking guru désa 19 diri. Matatah utawi bandes niki wénten 16 nganggo enem diri, Niki wénten saking désa, niki 146 diri, sampun kénten wénten saking guru désa 10 diri. Niki pamilet wénten saking 40 paibon pajagadia ring Désa Adat Tigatu. 48 paibon, niki katah paibon ring Désa Pecatu wantah 30 titi paibon. Niki dadosné separo tengah niki sampun ngamiletin. Soroh sané ngamiletin wantah 14 soroh, niki total soroh wénten 17 soroh ring Pecatu, niki sané ngamiletin acara sakadi inucap wantah 14 soroh. Paridana, sumet paridana puniki wénten program Ida Ngaben. Ida Ngaben puniki sané krama désa wantah madué tabungan ring BPD marupa program Ida Ngaben, dadosné wénten paridana sané paduén sang pamilet punika 6.500.000 rupiah. Nika dadosné mapupul jinah paduén pamilet 1 miliar 92 juta rupiah. Taler wénten santunan kematian Désa Adat Pecatu. Niki wénten katahné 7 juta, sampun kénten katur majeng sang madué kalih sekaran untuk nyelosang wénten punia utawi sané jenuk untuk nika 4 juta. Dipet pradé ragané niki sang sané madué kalih sekaran nglantur ngamargiang atua-tua utawi pitra yadnya kapisanan wénten 7 juta. Dadosné niki pas kalih, ritatkala ragané niki nyelosang tur nyarengin ngamiletin ring pamargi pitra yadnya. Wis nemu puniki wénten punia malih 3 juta saking Désa Adat Pecatu. Itu subsidi malih. Taler niki wénten wantuan saking pemerintah Kota Badung marupa BKK, niki makatah 11 juta rupiah, niki ngranjing ring Perwal, ring dinas, niki makatah 4 juta, ring sajeroning indik karya Atma Wedana. Niki sampun majanten, niki titiang sampun sadok, sareng Pak Perbekel sampun sayaga, niki paridana puniki ngranjing tur prasida nangan akidik indik paridana sané patut kapidalem titiang saking désa. Taler niki wénten pangusaha, sané wénten ring widang Désa Adat Pecatu, sampun saguyub niki sudah sangat kompak niki, ikut bersama-sama membantu kegiatan-kegiatan bukan dalam kegiatan pitra yadnya saja. Jadi, saya ucapkan terima kasih kepada pengusaha yang sudah berkenan hadir untuk ikut menyukseskan kegiatan ini, apalagi tambah lagi dengan sarana berupa bogi dan sebagainya, dan kendaraan dan sebagainya, sudah banyak sekali kita dibantu, dan juga punia-punia yang lain atau sumbangan-sumbangan lain berupa uang yang jumlahnya juga di tengah-tengah situasi dan kondisi ini sangat-sangat memberikan kontribusi yang sangat positif terhadap kegiatan kita. Ini sudah kumpul lebih kurang 400 juta. Ini tepuk tangan untuk kepada pengusaha yang ada di satu. Dan itu pun kami juga memaksa Pak Bupati dan kami undang kiranya untuk permakluman karena ini Désa Adat Pecatu, wénten nyengkel désa, sehingga pada saat itulah kita sampaikan bahwa untuk kegiatan panca yadnya sampai tanggal 17 kita tidak perkenankan karena ini adalah sebel désa. Itu pada saat itu kita sampaikan program désa bahwa beliau berkenan untuk secara sukarela untuk menyumbang. Ada yang 5 juta, ada 10 juta, dan 15 juta, dan ada yang lebih. Ya, terima kasih. Jadi kalaupun tidak, kami tidak akan merasa doa saja cukup. Terima kasih juga tadi, jadi sudah melengkapi dengan sumbang-sumbang itu. Bapak Bupati, Pemuda Jagat Badung, niki malih pisan titiang matur semana-mana, tur ring galah becik puniki, titiang purun niki matur majeng Pak Bupati, punapi antuk niki Pak Bupati, duaning niki wénten pidabdab titiang nyabran tigang warsa pisan. Duk tigang warsa sané sampun lintang, Pak Bupati taler sampun nugir niki, niki indik pamargi acara sakadi, pamargi sakadi puniki, titiang ring galah becik niki ampurayang pisan, duaning niki sampun titiang sadok sareng prajuru, sareng majeng krama, ngenah titiang nglarang indik yadnya amun niki jumahné niki sampun titiang ngember niki malih niki punapi antuk niki wénten sekolah niki paduén aset Badung puniki, duaning niki nampek niki RT 1 dan RT 4, punapi antuk niki Pak Bupati diiring titiang niki nitinin, ngabdal ring sedaya pamargi titiang ring désa, niki wénten RT 1, dan niki abdiang titiang mangda sida Pak Bupati, nggara antuk Pak Kepala Dinas Pendidikan nyelehin dari aset, mangda presiden tiang ngimbar indik genah. Titiang nglarang yadnya nyabran tigang warsa pisan. Niki pastika sampun titiang, niki dadi pusat titiang, anggén titiang nglarang yadnya sakadi apa titiang iwau. Niki boya titiang anggén titiang ring désa kémanten, niki wantah sampun nincap ring sajeroning pamargi sakadi mangkin, anggén titiang pratiwimba, duk tigang warsa sané lintang, wénten pamilet matatah wantah 106, mangkin sampun kirang 156, niki malih 50 sampun lintang. Kéwanten sangkaning niki kosek pisan, nak akéh niki kantun ragané ngraga, duaning niki pamargi kosek, wénten niki genah niki kosek pisan. Napi antuk Pak Bupati iring titiang nyarengin pidabdab titiang ring désa, mugi-mugi sida restu, Bupati micayang indik aset sané wénten niki SD 1 puniki, duaning taler sisia nénten akéh nika katrima nika. Wénten kirang langkung malima, menawi titiang pinenem nika sisia sané katrima ring SD 1. SD 4 nampek niki Pak Bupati. Nika mangda titiang taler ring galah becik puniki, purun titiang nunas majeng Pak Bupati, napi-napi antuk titiang sampun taler ngaturang pula patra ring sajeroning kawéntenan tanah-tanah negara ring pesisir niki Pak Bupati, ring pesisir puniki wénten ring Nyanyang, sareng sané siosan, titiang ten purun titiang napi wasan nglintangan manut sakadi ngatur Undang-Undang Nomor 1 warsa 2014 punika, nika majanten désa kadadosan ngelola wénten mangda polih persetujuan saking pemerintah daerah. Antuk punika, duaning niki wénten wewidangan titiang kantun niki ring pesisir, nika ranahné ring kabupaten, napi antuk Pak Bupati mangda nyarengin nitinin ring sedaya pidabdab titiang ring désa. Taler ten lali titiang matur niki majeng Pak Bupati, lugrayang pisan niki patut ten patut niki ngiring patutan. Duaning pikobet titiang niki ring Bukit puniki, bilih-bilih ring Petatu, niki titiang, boya titiang duén taler Pak Bupati, sareng sami niki, niki ring pungkur niki taler titiang sampun ngaturang majeng PDAM, niki masuk reservoir, niki untuk Pak Bupati, niki aset adat sampun kacihnayang antuk sangkaning pasuécan pidih saking Pak Bupati sampun ngadegang reservoir kéwanten ngantos mangkin puniki. Nah, titiang uning niki indik pikobet jagat niki sangkan Covid, napi antuk santunipun mangda krama titiang niki nénten ngantos sakadi ring warsa 1970 malih niki ngejelun pisan niki masiram gitu. Nah, niki pikobet titiang ring Petatu, napi-napi antuk niki genahné sampun janten niki wénten. Nika makadi atur pakiring titiang, majeng Bupati titiang angganing krama désa adat Petatu, ngatur semana-mana, dapat ketiga Pak Bupati, napak driki, tur sampun prasida ngwantu indik pidabdab tiang ring Désa Adat Sedatu. Nénten mangkin kemanten tiang jagi ngugul Pak Bupati, mogi-mogi Pak Bupati prasida nglanturang ayah-ayahan ring dija ja sapatutnyané. Ring sekala, ten ring désa niki ngatur ayah, ring sekala niki titiang sayaga jagi. Nggih, menika atur ring titiang, majeng Pak Bupati, kami kirang langkung sedaya titiang mantuk, titiang nunas geng rena sinampura. Matur sangatur, titiang antuk ngintaran Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Suksma. Gue mau mimpin ke tangan ya, rame. Hah? Ida dané sinamian sané wangiang titiang. Acara salanturnyané inggih punika sembrama wecanan Bupati Badung sapisanan nyukserahang wantuan BKK. Galah katur inggih durusang. Déwi Sita jagi mabakti. Semeton pecatu mangda tenang lan hebat. Giri Prasta jadi bupati. Semeton pecatu senang, Badung hebat. Nak, dua, kenyang, kenyang, pada rendang, gitu. Tiang ampun masuntik rabies, nangis dan tadi. Dia mau bagi. Linggih, Puri Jero Kuta, kasarengin Puri Lagi Geno, lan Puri Pamecutan. Sané sampun prasida nodia rahina mangkin sané subakti titiang. Angga DPRD Jagat Badung, kasarengin Manggala Sekda, lan Naya Pepraja, ring wewidangan Jagat Badung sané kasumayang titiang. Majelis Madya Désa Adat lan Désa Adat sajebag Kuta Selatan sané sampun prasida nodia rahina mangkin sané kasumayang titiang. Manggala Perbekel, kasarengin BPD, LPM, lan perangkat désa dué sané mustikayang titiang. Para pengusaha, olah sareng sami sané kusumayang titiang. Pamekas kantun dané krama ageng, lanang istri, alit-alit, ring wewidangan Désa Adat Pecatu sané dahat tresna lan sing titiang. Om Swastiastu. Ratu ida dané krama ageng sareng sami, ngiring nastiti bakti majeng ring Ida Hyang Widhi Wasa. Dumugi Ida mapaica wara nugraha majeng ring Ratu Ida sareng sami, ritatkala ngamargiang sané kabaos swadarma ring kauripan. Bilih-bilih nitenin pamargi rahina mangkin puniki manusa yadnya, atma dana sawa prakerti lan pitra yadnya. Ida dané sareng sami, santukan ring Désa Adat Pecatu puniki, kamargiang sané kabaos mamukur kinem bulan. Mamukur punika nyekah, kinem bulan punika kemulan-kemulan bersama. Niki mawit saking basa Sanskrit dué. Nika. Titiang nunas majeng ring jero Désa Adat, kasarengin angga prajuru sareng sami. Ritatkala nitenin pamargi sané mangkin puniki, mangda prasida paripurna. Mangda paripurna puniki. Agata, wartamana, anagata. Ané pidan, ané jani, jak ané kal teka. Ané pidan, ané luung anggon, ané jelék petang, ané mangkin, jani, margiang. Sané kira-kira mangda paripurna. Titiang ingat, pamargi puniki sampun mautama. Santukan punapi, ritatkala ida dané ngamargiang pamargi ngabén punika, taler sampun ngamargiang sané mangkin puniki nyura dayu. Apa artiné nyura dayu, Man? Wénten okan-okan tiang, wénten alit-alit titiang sané matatah utawi masangi. Niki ida dané sami. Santukan mamukur kinem bulan puniki wantah asiki banten pangastaran. Éling nggih. Banten pangaskaran mungkin siki. Wénten tambahan sané wénten ring metatah masangi. Niki, metatah masangi niki wénten tambahan asiki, wénten tambahan pras kejekjekan, lan asiki wénten tambahan punika klungah anggén umur. Dan nika sampun kematian. Nah, iriki madaging klungah niki. Ngelangkir madaging. Sang sané mamilet niki, pamilet niki alit-alit yang sami, pamilet sané madaging sawa. Madaging niki. Ida dané sareng sami niki wénten tetiga. Asiki wénten kluron. Sané kaping kalih wénten nglangkir. Sané kaping tiga niki wénten nglungah. Yén kluron punika margiang upakara sané marupa getih. Sané ngamargiang nglangkir niki sané durung kepus pungsed. Nglangkir adané. Yén sampun kepus pungsed ngantos ondén ketus gigi, niki wau nglungah. Yén sampun ketus gigi, ngabén. Niki. Nah, niki titiang jagi nguningayang ring semeton tokoh tiang niki, mangda bénjangan puput alit-alit tiang, okan-okan tiang sané wénten ring pecatu puniki, ritatkala kamargiang mamungkut kita bulan suci, mangda paripurna. Man, yén saget muada ragu nak di pecatu, yéning wénten parimarma ring pecatu puniki, dados tunas ring parisada dué, dados tunas ring Ida Sulinggih, dados tunas ring Ida, ring Dinas Kebudayaan, utawi dadi Nyoman Takon. Nyoman Giri, balian slamet uli Bagong. Ida dané sareng sami, titiang matur puniki pastika mangkin lontar dué. Dan nyak tiang awak. Yén sampai tiang awak, berarti tiang niki adalah penistaan agama. Nika mawi kula tadi tunggal. Ida dané sareng sami, nika metatah sampun, taler tiang pamargi puniki nglungah sampun, lan mapetik sampun pamargiang. Raris napi sané kaping kalih ngamargiang ngabén. Iriki madaging ngabén. Daging. Nah, ngabén punika, ngabén puniki, nika atmané puniki kari ring sétra pamanten. Niki sané kabaos préta. Nika mawinan umat sedharma puniki wénten sané kabaos pitra yadnya, dija puha utawi sedekah. Anggén napi niki? Nganggén konsép Tri Hita Karana. Hubungan manusia dengan Tuhan, hubungan manusia dengan manusia, hubungan manusia dengan lingkungan. Man, uling dija tekan Tri Hita Karana puniki? Tri Hita Karana punika, Tri punika tiga, Hita punika adalah bahagia, Karana punika sebab, tiga sebab yang membuat kita jadi bahagia. Niki embas tekané uling kitab suci Weda Dué. Ring kitab suci Weda Dué wénten sané kabaos Majapatih kaparhyangan. Ring kitab suci Weda Dué wénten sané kabaos Pamandu, itulah manusia. Ring kitab suci Weda Dué wénten sané kabaos Praja, itulah kelemahan. Tur teori, teman, nggih. Yén Nyoman dadi bupati, nggih, cara menerapkan Tri Hita Karana. Hubungan manusia dengan Tuhan, pura kaya Tuhan, restorasi pura, upakara lan upacara, madya utama alit, lalu ya, tadi APBD. Hubungan manusia dengan Tuhan. Hubungan manusia dengan manusia, pendidikan gratis, kesehatan gratis, APBD gratis, hubungan manusia dengan manusia. Hubungan manusia dengan lingkungan apa, Man? Penataan lingkungan dan kebersihan lingkungan. Oh, tiang jalan Tri Hita Karana. Yén tiang jalan Tri Hita Karana, otomatis yang dewasa saya aja, Man. Jadi, Ida dané sareng sami. Sira sané madaging buka niki? Karena ané ngelah buka sira? Ané wénten keluarga ané meninggal sira niki? Ané kajagi ngabén sira? Ané jagi ingkar? Kén, sira madaging niki? Samian nggih. Nanti apa mungkin sira sané madaging puspa lanang utawi muani? Pasangan? Cek 2071 orang. Yén puspa di lanang, madaging pipita niki ngangge dermingin. Daging, kuat tiga dermingin. Kuat pun pas. Yén Ida dané madaging puspa di luh, kuat tiga dermingin. Mangda Ida Dané sareng sami, yadiastun wénten serati, Ida Dané sané kapatutan dosané ngoyong, bareng ngaé puniki. Santukan ring Bali puniki, pertama, darmaning leluhur, yang kedua, darmaning agama, yang ketiga, wau darmaning negara. Darmaning leluhur napi, Man? Ida Dané ané dados nunas marang leluhur, nggih. Makané Ida Dané idup ring mayang pada puniki, marang yang ngurus leluhur. Contoh, tiang anak telu. Panak tiang nomor satu, tiang nomor dua, tiang sing lima, panak tiang. Bahkan tiang sing hampir, panak tiang. Pasti tiang pedih, kan? Ida Dané itu masih tetap. Leluhur Ida Dané itu yang masih. Jadi Ida Dané sing ngurus leluhur, leluhur sing ngurus Ida Dané. Maka kita adalah leluhur. Bahkan dulu, sebelum Indonesia merdeka, kita adalah agama leluhur. Maka Indonesia merdeka 1945, agama Hindu diakui oleh negara tahun 1958, 13 tahun kemudian. Wénten sia sektor sané nyiang. Datanglah Mpu Kuturan. Ning. Suwun mun biang-biangan nggih. Niki kelompok A per désa, kelompok B per pusat, kelompok C per dalem, sané kabaos Trisakti Wisésa. Tiga kekuatan yang memiliki kewenangan, Brahma, Wisnu, Iswara. Sané kaemok oleh krama désa. Krama nika napi? Kawit, rarem, sikian. Désa napi? Maraga déwék besik. Maka, nak agung, nak bagus, nak gusti, nak déwa, nak arya, nak madé, nak pasek, dados siki ring Kahyangan Tiga. Patut napi ten? Lestariang napi ten? Lestariang. Nika darmaning leluhur. Sané kaping kalih, darmaning agama, Ida Dané sareng sami pantes ring titiang pinaka agama Hindu. Patut napi ten? Betul. Nomor telu, wau darmaning negara. Contoh darmaning negara apa, Man? Ida Dané nganggén masker. Nggih, karena perintah nasional nggih, nganggén masker darmaning negara. Dan niki tunas tiang yang lagi. Ritatkala Ida Dané mungkin ngamargiang murwa daksina. Iriki ring jagat dué mriki wénten sapi gading, wénten sapi selebatu, lan wénten lembu putih. Iriki ring jagat dué lembu putih nggih. Lembu putih punika pinaka pralambang linggih Ida Batara Siwa mengantarkan atman menuju surga. Itu artinya. Maka tiang pastikan semua umat sedharma agama Hindu mendapatkan surga. Tiang pastikan. Dari apa, Pak Giri? Dari upakara, upacara, dan uparebhe. Tergantung hukum, tergantung itu. Nah, ritatkala ngamargiang murwa daksina puniki, sepatutnyané yang paling benar adalah wénten pancaswara. Asiki, wénten ida bunyi genta, mawit saking Ida Sang Sulinggih pinaka Sang Hyang Widi Karya. Sané kaping kalih, mangda wénten ngwacén lontar atma prasangsa. Mangutru, raten niki. Sané kaping tiga, mangda wénten topéng sidakarya. Sané kaping empat, mangda wénten wayang lemah. Sané kaping lima, mangda wénten kidung. Dan niki dari sekali. Patut Ida Dané masuk puniki. Pertama, TK dumun. Wus nika, baru SD sampai kelas 6, tamat, SMP kelas 2, tamat, SMA kelas 1, kelas 2, kelas 2, indok Ida Dané paripurna, kelas 1 kuliah. Yén ngrereh hukum, pinter Ida Dané SH. Yén ngrereh sarjana ekonomi, pinter Ida Dané mriki SE. Nika. Niki tunas tiang majeng ring Bendésa Adat lan prajuru titiang puniki mangda yéning wénten kalimango, mangda wénten sané kabaos panyukupan. Niki tanggung jawab. Sederhananya puniki Ida Dané. Yén Ida Dané ngelah telepon, wénten sinyal, madaging pulsa, yén pelih nyelek nomor telepon, kalau nelpon Bendésa Adat nggih, nyambung kita. Dah nggih. Nah, niki juga tiang pang nyambung. Pang nyambung niki. Gitu. Nah, raris punapi? Ritatkala pamargi sané mangkin puniki, madaging puniki majar-ajar. Ida majar-ajar. Hah? Oke. Ida Dané sareng sami, ritatkala Ida Dané mangkin majar-ajar puniki, lontar dué wénten pulingayan. Sané kabaos catur loka pala. Yén Ida Dané majar-ajar ngancan meneng karya, nika paberatan. Yén Ida Dané majar-ajar meneng kauh, nika batu kauh. Yén Ida Dané majar-ajar benang kangin, nika buah lawar. Yén Ida Dané nganggon Uluwatu. Berarti ini Uluwatu nih patut tepuk tangan untuk kita semua. Di samping lontar punika, nah, terus tadi punika kembali. Nah, mangkin sané pinih mautama. Napi margiang Ida Dané uli pabulan ané malimbak, bénjang jagi puncak puniki, ané pinih mautama wantah Déwa Pratista, menyatukan bumi dengan langit. Yén suud majar-ajar mungkin kija niki. Mus majar-ajar kija niki. Ya. Bila mati, iriki. Suud jani majar-ajar kan lagi ke kaya tiga, ke dalam lagi. Dan suud majar-ajar, Ida Dané langsung buat sosoan. Nah, mulai diayang dumun, nggih. Mulai diayang dumun, bos mulai diayang, dia langsung. Udah sosoan, nggih. Niki tunas titiang kén bendésa adat, pinaka pawartaka, ritatkala majar-ajar puniki nglantur linggihan, dosa yén sampai liwat jam 12 peteng linggihan niki. Santukan Ida Dané patut titiang calon-calon déwa hyang, calon-calon Betara Hyang Guru. Ida Dané sami. Santukan idup Ida Dané puniki ané pasti wantah telu. Satu, umur bayangan, yang kedua sakit, pasti sakit, yang ketiga mati. Ida Dané. Nah, yén sampun Ida Dané mawali puniki ka pakuwon suang-suang, kajeroan suang-suang utawi griya, riki ring Désa Adat Pecatu, Ida Dané madué rong telu. Ida niki. Rong telu nggih. Nah, rong telu. Muat kija rong telu Ida Dané niki? Muat kauh. Yén tiang mangkin muat kija niki? Tiang muat kija niki? Pas kauh nggih. Nah, niki sané paling penting Ida Dané. Niki sané kabaos Déwa Pratista. Menyatukan bumi dengan langit. Nika mau tidak mengenai bendésa adat, mangda ritatkala Ida Dané linggih puniki, pamangku yén nganteban. Ané kapatutan linggihan. Lewat kén 15 menit, buka ngawain. Terkecuali pamangku puniki adalah pelanggan dados. Yén ten pelanggan pamangku, pamangku benang hanya mengenai adat. Ida Dané patut linggihan. Nah, tiang takén mangkin. Agak tiang kira dulu nggih. Niki tiang rong telu di kéné, di satu niki. Niki rong siki, di tengah niki rong, muan tiang kira tengah, niki rong ébot. Yén Ida Dané lah puspa, ané lanang, ané wadon, itu kanan. Kanan. Ida Dané lah puspa, ané istri, itu kanan. Hah? Kiri. Nah, yén Ida Dané kiri, kiri kanan, itu kanan, kiri wadon, itu kanan kan niki. Kan kanan niki. Kiri kan? Niki. Ida Dané keliru. Nah, jani asli bagian pertama ngomong niki. Ida Dané, tiang purun matur Ida Dané sami. Yén Ida Dané keliru, tiang maklum. Yén Ida Dané menawan melakukan kekeliruan, pelih, itu namanya salah. Ida Dané sami, purusa, ané muani, ané lanang, bahasa Sanskritné punika dik, tongos tekon, betara Brahma. Pradana, ané istri, bahasa Sanskrit punika widik, tongos tekaja, betara Wisnu. Tengah-tengah apa, Man? Siwa Guru. Uling dija tekan satuan nyaman niki? Niki kan satuan pribadi titiang. Niki lontar diri. Asiki lontar diri punika panglukuning dasa aksara. Sané kaping kalih, panglukuning panca aksara parikandaning parhyangan. Yén orang Ida Dané niki, niki balér, niki mani, niki lor, niki lor, niki negara gunung ada, lor pasih, saja bukit. Dan bagian konsep Déwa Pratista, Déwa Pratista puniki padu muka, berhadapan dengan muka rong telu, ya, muka Ida Dané. Niki. Niki dengan yang santukan ring Hindu, pertama niki wénten tapak dara, bergerak samping turun, samping naik, swastika. Sané piring pertama niki nyilang. Nyilang niki. Coba salah satu niki. Nah, niki aji jam, Pak Dé. Pak Dé jam. Niki demen. Pak Dé dari rong telu niki. Ya, buka, ya, buka. Yang praktek mungkin orang juga. Langsung kali di dalam kuning. Iki jagi praktek ini yang begini. Jadi ida dané kari wangun, dados yang pengasuh yang pembagi lontar duit. Nah, coba sikit. Tadi boleh ya? Nah, boleh. Yuk. Ada Pak dikit menang, menang. Pak, Pak, dikit, Pak. Ya. Udah. Di panitia. Pak, jadi muat tahu Pak dari orang dulu. Yang dulu ya. Nah, kenang niki tangan Pak. Ida dané sareng sami, konsep ida dané nglinggihin Déwa Hyang puniki nganggén padumuka. Ané muani niki kenang. Loden. Ané lanang niki kenang. Jangan kanan. Dan dajan, dajan. Niki dajan, dan niki ané muani jang loden, ané luh jang dajan. Ring Hindu puniki pertama tapak dara, bergerak dados swastika, ngilang. Niki konsep padumuka. Muan rong telu ngajak muan tiang. Ané muani niki genahan, ané luh niki genahan, niki ida dané. Sik jero niki adalah merupakan rong tiga. Nika alam niskala, tiang adalah alam sekala. Negatif ngajak positif, beda napi ten energi? Beda napi ten? Beda nggih. Negatif ngajak positif, beda napi ten energi? Itulah konsep reinkarnasi ida dané sami. Tuh, kondén kak ngalih pitung tiban ané melintang, bebiin mulih ini nasi. Aduh, kakiang titiang durung lampus dasa warsa sané sampun lintang, bebiin budal mawali nunas ajeng. Percaya napi ten? Nah, niki tunas titiang ida dané sami. Napi mawi titiang matur sakadi puniki, éling malih pisan niki lontar dué. Ampun, Bos, tadi. Boleh. Kalau digabung. Oke, siap. Niki uningayang titiang, ring angga sami, ritatkala niki, dan dadi mula aluh. Dan dados ida dané mriki mula aluh, ah, pang begitu, dan dados. Nah, niki tunas titiang, mangda jero bendésa taler kasarengin angga prajuru sareng sami, mangda nitenin pamargi serta puniki titiang paham. Paham titiang kén, yén di désa Pecatu puniki, ampura niki. Alas sekedik, tetapi macané pas liu to. To mawi titiang, carané rega di Pecatu nah, nah kapah-kapah rega bisa dadi singa kéto titiang. Niki tunas titiang ida dané sami. Nah, napi kodar ring désa, anggén ida dané sami pun sertifikat titiang, yén ampun untuk krama désa adat, napi malih krama désa dinas ring niki, tiang pastikan jagi atur titiang untuk krama désa niki. Niki, tiang pastikan niki. Dan tiang nunas asiki, mangda benjang puput alit-alit tiang niki ring Pecatu harus menjadi tuan di rumah sendiri. Siap? Siap. Siap? Nih, Nyoman pun ngebek nih. Nu tiang menjabat, tiang sepenuhnya akan melakukan yang terbaik untuk Pecatu puniki. Nah, nika, ring titiang ida dané sami, titiang suksma sareng angga pengusaha, terima kasih kepada para pengusaha yang ikut juga berpartisipasi, bukan kita minta secara wajib, tetapi keikhlasan beliau mabunia pelaksanaan ini. Terima kasih. Tepuk tangan untuk para pengusaha semua. Dan taler titiang semua puniki majeng LPD dué. LPD dué niki sampun taler nyarengin pamargi. Tepuk tangan niki untuk LPD dué. Nah, nitenin pamargi, kocap mangda wénten jejaton, yén ida dané suang-suang ring KK puniki, jagi matur jejaton 3 juta, yang kira wajar dan wajib puniki. Santukan nika pinaka cihna bakti dué, nitenin pamargi alit-alit dué sané wénten ngamargiang matatah puniki, wénten sané kobos nglangkir munggah puniki, lan ngaben termasuk ida dané ngamargiang pitra yadnya. Niki menang. Nah, titiang pinaka guru wisésa, sampun titiang nyarengin pamargi rahina mangkin puniki, wantah sama sejuta rupiah. Niki ida dané sami. Taler ampura niki, tiang sing bareng ayah niki. Anggén dun minggi tiang sing bareng. Ampun kénten ngarian malih payanian, masih tiang sing bareng puniki. Macaru napi malih. Ingat sinten tiang murayang. Dadi tiang pribadi mapunia ida dané. Dados. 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 Nah, tiang pribadi kena nganggon APBD, tiang mapunia 30 juta ida dané. Wuh, satmakané. Satmakané, sang sané mademé pangabenan, sang sané ngamargiang pitra yadnya, sang sané matatah utawi ngunggah puniki, satmakané tiang lah mungkin sareng sami. Ida dané sané nuénang puniki, satmakané tiang taler mareng sareng sami. Amunika dumun, Swagata atur titiang ring angga semeton sami, nawegang ten prade wenten atur parilaksana titiang sane manut. Ibisan ja tiang ka Canggu. Ngajak Luh Nyoman ka pasih. Yen mula saja tiang kagugu, mohon tepuk tangan dan terima kasih. Sampun puputang titiang antuk ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Selanturnya nyerahang wantuan BKK oleh Bupati Badung, majeng ring Manggala Pawataka Karya, kadapingin oleh Manggala DPRD Badung utawi sane nganganin Sekda Badung, Jero Bendesa Adat Pecatu, lan Perbekel Desa Pecatu. Inggih, durusang. Ini pribadi sama, nak? Oh. Pribadi dia. Ini, coba, coba, coba. Dia tahan, Bos. Inggih, matur suksma, durusang malih. Matur.